sa DCGB! Ano nata ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, Istorya sa Kakanan, Mano-Mano Sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Hi! Kompleto ang mga tao digdi sa taas. Ngayon digdian Mega Force Patrol kan DCGB. Maray na pagkauto po sa inyong mga tugang, aldaw na po katangon niya ni na Biyernes, ultimong aldaw na kan Enero 2025. Happy birthday po sa gabos nagsiselebar kan sa indang mga kumpliano nga na pagkaaldaw. Special mention dyan sa kuyang ama, birthday niya ngunya. Birthday ngunya ni Papa Tolitz dyan sa Barangay Kagbakong. And then, sa paborito ming professor ni Joshua James Bino, si Professor Gladys Serafica, kan Print and Broadcast Media Department, birthday man po ngunya na pagkaaldaw, Enero 31, 2024. Pero ini sa mga matitibay na professor dyan sa PBM, and maray na pagkauto kay Sir Seth Di Matera. Siya po ang department chair dyan, kan Print and Broadcast Media Department. Duman sa mga naghahanap pa nin trabaho, bukas pa po dyan ang nationwide job fair sa Ayala Malls, Legazpi. Sagod po yan alas 5 nin pagkahapon. Magpasiguro ka mo nin mga dakol na mga printed na mga resume, mga application letters, and iba pa mga dokumentos na pwedeng hagadon sa indukan mga nagpapartisipa dyan na 24 employers kung siina sa sobra maabot sa po digdi sa 5,000 na mga job vacancies po dyan ang pwede nindong pagpilian. Nakadepende po yan sa indong expertise, nakadepende sa indong tapusan. And aside ka iyan, iga po dyan nin kadiwa ng Pangulo ang Department of Agriculture Bicol. And kasubago may pigpaluwas naman na advisory na anunsyo ang Land Transportation Office Bicol sa paagikan sa indang Legazpi District Office sa mga interesadong mag-aprobetsyar kan free theoretical driving course. Maopresira po sinda kaiyan sa Pebrero 5 sa Good sa East yan sa indang District Office. Diyan lang iyan sa may barangay Dapdap ba nakasakop kayan o Barangay Victory. Duman sa LTO District Office, puon alas 8 nin pagkaaga, sagod po alas 5 nin pagkahapon. Sabi di, paano nga kami kan Ate Angel maka-avail kaya na libreng serbisyo na pigtatao po kan LTO Legazpi? Sabi digdi, sa mga interesado po, magpasiring duman personal sa indang opisina tanganing konfirmaron ang sa indang attendant. I-confirm na sindaan interesadong aprobetsaran ang serbisyo. Magdara nin kopya, photocopy kan Philippine Statistics Authority birth certificate. Kung kamo po ang babae o lalaki. Kaipuhan po nin kopya man, Xerox kan padidikan saro sa indong mga valid ID. And then duman sa may mga agom ng babae, kaipuhan po nindong magpresentar nin kopya man kan marriage certificate. Pagiramdom kan LTO Legazpi, duman sa mga mapasiriring sa indang opisina, magsulog man da po kamo nin appropriate na dress code. Bawal da po ang naka-sleeveless, bawal ang nakasando, naka-shorts, and bawal po ang naka-tsinelas. Iyan an sa indang anunsyo dyan, tataonin abiso. Kaya pag mapasiring dyan, dapat presentable man po an sa indong bad. Siyempre, mazan ka mo from office hours from 8 a.m. to 5 p.m. Next week ini, Miyerkules asin Webes. Kaya may posible kung di na ka makahabol ngunit na pagkahap. Posibleng sa Lunes o sa Martes, pwede ka mong magpasiring po dyan sa indang opisina.
Wala pa kipig papaluwas na anunsyo ang an LTO Legazpi kung may slot lang ba na allocated or kung panunaan slots na alokado po dyan sa activity na iyan kan LTO Legazpi. Ang katuyuhan kan syempre itong mga nagda-drive sa mga manalain na mga vehikulo sa mga tinampo, ang dapat po na syempre lisensyado bilang pagsiguro man po na safe ang mga nagbabirahe, nagmamaneho ni manalain na klase ng bihikulo dyan po sa satuyang palibot. Nakaliis na aldaw, igwa na kaankipig paluwas na mga anunsyo man ang iba pang mga district offices digdi po sa probinsya kan Albay, and then dakol-dakol na mga drivers, mga soon-to-be drivers ang nag-approve siya kaya. And then duman sa mga parasira ta, mag-ingat, maging ma-alerto sa sitwasyon kang kadagatan sa tuyang palibot. Kasubagong aga, manahiling akong pigpaluwas na gale warning number 12. Na ipigpaluwas po yan kan Pag-asa. And then syempre, kung nahihiling nindo na medyo delikado